Eesti Vabariik saab 100-aastaseks. See on meie kõigi ühine sünnipäev. Mida soovida sajandi vanusele riigile? Mida talle kinkida? Eesti Vabariigil on tulemas ilus sünnipäev, juubel. Ja ma mõtlesin, mida võiksin mina teha sünnipäeva kingiks Eesti Vabariigile. Minu südameasjaks on käia looduses, jälgida seal toimuvat ja jäädvustada. Seda ma olen teinud juba üle 10 aasta ja mu fotoaparaadi ette on jäänud väga palju põnevaid hetki, kordumatud hetki. Ja ma mõtlesin, et ma koostaks nendest piltidest galerii. 100 pilti, linnud, loomad, maastikud, erinevad hetked. Pildid, mis pakuksid emotsiooni. Pildid, mis oleksid ilusad, mis kõnetaksid. See oleks minu üks kingitus. Teine asi, mida võiks iga üks meist teha, on see, et liikudes väljas ringi, looduses näiteks, ja kui me näeme seal mingit rämpsu maas, mis riivab meie silma, siis võiks selle üles korjata, kui see just tükki küljest ei võtta. Kui iga üks meist kas või natukene võtab seda rämpsuset loodusest ära, saab Eesti puhtam ja ilusam. Mida sooviksin mina sünnipäevaks Eesti Vabariigilt? Seda, et rajutaks vähem metsi ja et säiliks meie elurikkus. Mida kingid sina Eestile 100. sünnipäeva puhul?